Wel, dwi'n dod lawr i gyfarfod Derek Williams yn gwisgo i basg. Dach chi'n olew? Smai. Be mae basg yn golygu? O, mae basg yn golygu'n Gymraeg, Cymdeithas Saethu a Chadwraeth Brydeinig. Felly, os wbeth, gwachad ar ôl anifeiliad, ond hefyd cadw nhw lawr. Ia, dyn ni'n gwaith rheoli, gwaith amgylcheddol, gwaith cadwraeth, ac hefyd gwaith hyfforddi. Na, reit. So, un peth sy'n reit diddorol efo fi ydy gweld y ceirw sy'n yna yn Brydain. Wbath da ni'n gweld llawer yn Gogledd Cymru mewn ffordd, ond... Digon gwir. Ia. Ond o'n i lawr yn De Lloegr a nes i weld y Muntjac. O, reit, ia. A mae hwn di denu'n llygad i felly. So, beth gynnon ni fyma? Wel, mae gynnon ni fama, mae gynnon ni'r 6 garw sydd yn Brydain ar hyn o bryd, ond allan na i sôn mwy am Racing Gymru ddechrau, mae'r rhydd o fama, sef y Fallo yn Saesneg. Mae hwn wedi dod i mewn efo'r Normaniad. Reit. Wedyn mae o adrab, mae o bron iawn yn bob man ym Mhrydain ag yng Nghymru, ddweud y gwir. Ie, tad. Nes ni'n symud ymlaen, mae'r carw coch wedyn, mae hwn yn gynhenid. Mae hwn yn mowr yndi. Carw coch yng Nghymru yn doedd wrth reswm, tan bod nhw wedi cael eu hela allan i gyd. Mae lot o carw coch o hyd yn yr Alban. A ceirw coch lawr yn De Gorllewin, Lloegr yn enwedig. A maen nhw trwy Lloegr yn bod man yn y De Ddwyrain hefyd. A beth sy'n bwysig i gadw nhw lawr? Pam mae hynna'n bwysig felly? O, cynllun rheolaeth yn dweud. Dyna di'r pwrpas i gyd. Mae rhaid rheoli, ac mae rhaid cael cynllun i reoli. Wedyn, da ni wedyn yn mynd wrth reswm ar ddata, ac i gael y data, da ni'n mynd allan i'r Cia, i'r wlad, a gweld a cyfri. A cael sensors mewn gwirionedd, lle o faint yn union sy'n gwmpas. A felly mae'r cynllun rheoli yma, os wbeth, mae'n rhywbeth i wneud efo yr sport o saethu hefyd yn dydi? Yndi, mae'n ffordd da i greu incwm mewn gwirionedd, a sos o broblem, gormod o geirw. Be sy'n digwydd wedyn ydy bod na weithiau stadau yn enwedig, felly hein allan i'w saethu, ond bod rhywun yn talu ddod i wneud yn dweud. Mae'n cynhyrchu arian yn lleol, a mae'n cadw gwaith yn lleol, sydd yn beth da iawn wrth reswm. A mae'n hen beth cefn gwlad yn dydi sy'n draddodiadol yn dydi? Yndi, mae ceirw wedi bod mes canrifoedd, wedyn dio ddim byd newydd. A beth gynnon ni yma, lot o bethau rheoli anifeiliad bach ydy hein felly? Ia, trapiad i hein, ac ambell i magal o fama, mae yna fagal sydd yn hollol gyfreithiol yn fanna. Mae heina, da ni'n helpu a wedi helpu Llywodraeth Cymru ar y polisi ar magla ac hefyd ar y trapiau yma lle. A ffordd gywir o'i defnyddio nhw ac yn sicrhau bod nhw'n rhai cyfreithlon nhw'n da. Ie, tad. Anwedig, dwi'n gweld lot o straeon dros y blynedd o pobl yn eisiau defnyddio magla a dyn nhw'n ffordd rhywbeth humane felly yn ydy? Na, yn hollol, mae rhain o fod felly yn hollol humane felly. A mae hein yn magla lladd yn union felly. Wedyn, maen nhw'n bwerus iawn a maen nhw'n gwneud y gwaith a maen nhw'n cael eu rhaid allan mewn ffordd lle mae'r reinifol yn mynd i mewn a pan mae'r bagal yn sipio yn cael ei ladd yn sydd. Ie, tad, un beth, bod o'n swnio i bobl adra bod hyn yn beth go-upsetting yn byd, ond be dydw mae bobl angen dall adra dwi'n meddwl, enwedig sa'n nhw'n dod i'r stondin yma ac yn clywed gynnwch chi, ydy ffordd o reoli a cefn gwlad a sut mae cefn gwlad yn edrych i ni dyddio be? Yn union, ynddo. Rheoli pla, ynddo. A wedyn mae rhaid eto y reoli efo dyn dy'r unig berson sydd ar modd i reoli. Ie, tad. Wedyn hefyd, da ni'n rheoli mincod rwan yn fynd trwy Gymru. Ac mae rhain, dyn nhw'n gynhenid i Gymru. Ac mincod wedi cael ei ryddhau ydyn nhw ar ôl nhw fod yn anghyfreithlon i'w ffermio. Wedyn, da ni hefyd yn rhedeg cyrsiau rwan drwy Gymru i bobl sydd eisiau gwirfoddoli i helpu ni ar y mincod a'r wywyr o'r llwyd. A cario ymlaen, y ffaith a hefyd i dysgu bobl sydd i gario hyn rheoli ydi o de? Ia, yn hollol, mae rhaid i'r system gael ei wneud yn gywir, a wedyn dyna di'r holl bwrpas o'r cyrsiau. Wel, gyda chi stondin ddifyr iawn o yma ac swn i'n dod yma am gweddill wrthnos. Mae yna le ti. Ie, dim.